Rina. Sellepärast, et seal ei ole rohkem kedagi Illimari päästmiseks ette võtta, et seal kui et ta mängiks sinu Merje, Kairi, Marjega, sest vaata, Liis võitis teda ja edasi Liis andis kõigile loobukad. Tähendaks seda, et kui nüüd Illimar ei, noh, põhimõtteliselt Illimar ei saaks kellegagi enam mängida, nüüd seal olekski viimane koht. Ja ta mängib meestega ka, ta siin Gennadiga mängis ja kellegagi ta mängis, Indrekuga mängis ka veel. On kaks mängu mänginud meeste vastu, aga no, tundub, et mehed on nii tugevaks läinud ja Illimar on ka edasi läinud, aga ta nagu ei suuda seekord vist ühtki meest võita. Eelmine kord ta võitis Randot ja Rando edas pidi ei ole enam osalenud. Aga sa tahad enne projekti äkki mängida? Ei, no. Ma lähen juba mingi 11-12 sinna. Oja maad vaevad, et sa kõik tõik teha. Jah, siis mängime edasi. No, üks on siis üritan ennast mitte väga ära väsitada. Kuule, aga selge, ma siis olen olemas. Jah, okei.